Kinguaassiuutitigut nappaat syfilis nunatsinni tuniluuteqqilerpoq. Syfilissertummi siorna ikilisimagaluartut ukioq manna naanngitsorluunniit 75 syfilissertut paasineqarpoq. Tamannalu nakorsaanermit ernumanartoqartinneqarpoq. Ajornartorsiulli uterpoq, tamannalu assut unammillernarpoq. En alvorlig udfordring for Grønland. Kalaallit filmiliaat Hollywoodimi nersornaaserneqartussatut toqqarneqartoq pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqarnissaa Sulisitsisut Kattuffiannit Namminersorlutik Oqartussanut siornatigut siunnersuutigineqarnikuuvoq. Maannalu aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup pilersinneqartussanngornera Sulisitsisuniit isumalluarfigineqarlunilu nuannaarutigineqarpoq. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqalernera Sulisitsisut Allaffeqarfiani qamani nuannaarutigineqarpoq. Vores ønske er Kissaatigisarput piviusunngorpoq. Inuussutissarsiorfiup piumasaqarnera, tassa politikkikkut tusaaneqarnera soorunami nuannaarutigaarput. Maannalu aalisarnermi soqutigisaqaqatigiit isumasiorneqarlutik peqataatinneqarnissaat piviusunngortinneqalerluni. Aalisarnermut inatsimmut tunngatillugu isumaqatigiinninniarnerit siornatigut sammiveqanngitsumik ingerlasarsimasut Sulisitsisut Kattuffianni pisortap Brian Buus Pedersenip oqaatigaa. Vi har kritiseret, at det har været kaotisk. Aalisarnermut inatsisissap suliarineqarnera sivisuumik paatsiveqanngitsumik ingerlanneqartarsimanera isornartorsiornikuuarput. Taamaammat aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqarnissaanik Sulisitsisut Namminersorlutik Oqartussanut aggustimi siunnersuuteqarnikuupput, uanilu siunnersuummi aqutsisoqatigiit pilersinneqarnissaat aamma siunnersuutigalugu. Og så er meningen, at styregruppen Aqutsisoqatigiit suleqatigiissitanik pilersitsisassasut isumaqarpugut, taakku suleqatigiissitat ingerlatsisuusussaammata sulianillu piviusunngortitsisuusussaammata. Faktisk bliver gennemført. Aqutsisoqatigiinnik pilersitsisoqarnissaata saniatigut aningaasaqarnikkut aalisarnikkullu immikkut ilisimatuunik aamma ataatsimiititaliarsuassami suleqataasoqassasoq siunnersuutiginikuuaat. Det er jo vigtigt for troværdigheden af sådan en proces, at man Taamannak sulinermi arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsunik ilaqarnissaq tutsuiginnassutsimut pingaaruteqarpoq. Aalisarnermillu ataatsimiititaliarsuup sulinissaanut Sulisitsisut aningaasaleeqataarusupput. I erkendelse af, at det koster mange penge at lave kommissionsarbejde. Ataatsimiititaliarsuup sulinerani aningaasarpassuit atorneqartussaammata uagut Sulisitsisunit tapeeqataarusuppugut. Ataatsimiititaliarsuassami aningaasartuutit akilersornissaannut peqataarusuppugut. Nunatsinni kinguaassiuutitigut nappaammik syfilisimik tunillatsittartut ukiuni kingullerni malunnaatilimmik amerliartorput. Atagulu kisitsisit takulaariartigit. Nunarput tamakkerlugu syfilisimik tunillatsissimasumik 2010-mi naammattuisoqarsimanngilaq. 2011-miilli syfilisimik tunillatsissimasut uani takusinnaasatsitut amerliartulerput. 2014-imi 52-ioriarlutik, 2016-imi aamma amerleriangaatsiarsimapput. Tunillatsissimasut siorna ikileqqeriarlutik ukioq manna septembarip tungaanut, tassa ukiup naanissaanut suli qaammatit pingasuusut inuit 75 tunillatsissimapput. Syfilisimik tunillatsissimasut amerliartuinnarneri ernumanartoqartinneqarpoq. Tunillatsissimasummi ima amerlatigilersimapput allaat aarlerinartutut isigineqarluni. Syfilisi nunatsinni nutaarsiassaanngilaq. Der før har været større Kalaallit Nunaanni syfilisertorpassuaqarnikuuvoq iluarsiivigineqarlunili. Ajornartorsiulli uterpoq, tamannalu assut unammillernarpoq. Er en alvorlig udfordring for Grønland. Nappaat syfilisi atoqateqarnikkut tunillaattarpoq. Nappaat taanna klamydiamit gonorrémiillu ajornerusumik sunniuteqartarpoq. Taamaammat piffissaatillugu nakorsartinnissaq pingaaruteqarluinnarluni. Bliver behandlet for det. Katsorsartissimanngikkaanni bakteriallu timimiiginnarpata tamanna ulorianartorujussuanngorsinnaavoq. Taamaammat syfiliseqarnerluni pasitsaasaqarsimagaanni Nakorsiarnissaq avannaani nakorsaanerup innersuussutigaa. Hvis man har symptomer på Kinguaassiuutikkut syfilissimik nappaateqalersimanermik ersiuteqartoqalersimappat taava napparsimaviliartoqartariaqarpoq misissortillunilu. Tassani Qooq misissorneqassaaq aaversittoqarlunilu. Kisitsisit qimerlualaaraanni takuneqarsinnaavoq illoqarfinni sorlerni syfilisimik tunillatsittoqarsimanersoq. Illoqarfiit ukunani inuit amerlanerpaat tunillatsissimapput. Nuuk, Sisimiut, Ilulissat kiisalu Tasiilaq. Taamaakkaluartorli det ikke har været alle byer, der har været ramt i lige stor omfang. Takusinnaasarput malillugu illoqarfiit tamarmik assigiimmik eqqugaasimanngillat, taamaakkaluartorli illoqarfiit taakku aamma eqqugaangaatsialersinnaapput. Hvor det ikke har været så alvorligt indtil nu. Nukappiaraq syfilisimik nappaateqarluni ukioq manna inunngorpoq. Tamannalu ajornartorsiutip qanoq annertutigineranik ilaatigut takutitsisuusoq oqaatigineqarpoq. Det er jo et symptom på, at Syfilisip tuniluunnera ima annertutigilersimavoq allaat naartusut tunillanneqartalersimallutik. Tamanna ajornartorsiutip qanoq ilungersunartorsiartortigineranut takussutissiivoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfiit sulisoqarniarnermikkut ajornartorsiuteqareersut maanna nappaamik syfilisimik nungusaaniarlutik ilungersuuteqarput. Syfilisimik tunillatissanngikkaanni usuup puua pingaaruteqarluinnartoq Avannaata nakorsaanerata oqaatigaa. Brug kondom, når man har samleje. Atoqateqarnermi usuup puua atortuaannaruk, imaassinnaavoq amerlasuut nalugaat qanoq pingaaruteqartigisoq syfilisimik tunillatissanngikkaanni usuup puuata atorneqarnissaa. Taamatullu. Hvis man har symptomer, så skal Syfilisseqarluni ersiutit malunniuppata taava inuit allat tunillannginnissaat pingaaruteqarpoq. Inuusuttut 20-t 29-llu akornanni ukiullit 33 syfilisimik ukioq manna tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimapput, taakkunanngalu 22 arnaallutik. De serviceydelser, som befolkningen har, ned, for eksempel Naalakkersuisuni ilaasortat arlaata umiatsiaaqqami orsernissaanut korti benzinasiutissaq atornerlussimaneraa Tele Martinusenip suleqatigiissitsisuneersup paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqarnera aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Vittus Qujaukitsumit akineqarpoq. Akissuteqaat paasissutissanik peqqissutsimut, isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisumi Doris J. Jensenimeersumiik aamma ilaqarpoq. Taassuma paasissutissiissutigaa inummik kortimik benzinasiutissamik Namminersorlutik Oqartussanik pissarsiarisimasaminik atornerluisimasumik 2017-imi nalunaarutiginnissimalluni. Pissutsit taamaannerat paasigakku kukkunersiuisartut suliffeqarfiat Deloitte ingerlaannaq qinnuigaara suliaq avataaniit misissoqqullugu. Tassunga atatillugu naapertuutinngitsumik atorneqartut 6.855 koruunit 45 ørillu missaanniittut Deloittemiit oqaatigineqarpoq. Tamatuma kingunitsiannguaq inummit kortimik naapertuutinngitsumik atuisimanerminik nassueruteqartumiit aningaasat taakku utertillugit akilerneqarput. Ilanngullugu oqaatigineqarsinnaavoq inuk uanga inoqutima avataaniittoq pineqarmat. Vittus Qujaukitsumut akissutimini taamaallappoq. Air Greenlandip qulimiguuliutaa Bell 212 Kulusummi annertunngitsumik ippassaq ajutoorpoq. Qulimiguullip nunamiinnerani ajutoortoqartoq Air Greenlandip nalunaarutigaa. Qulimiguullip aallarniarnerani qulimiguullip niuluusai napipput, tamatumalu kingorna tinginiarneq unitsinneqarpoq ilaasullu ajoquseratik qimagutitinneqarlutik. Qulimiguullip Kulusummi ajutoornera ajutoortoqarneranut ataatsimiititaliarsuarmut nalunaarutigineqarpoq, suliassat ingerlannissaat naapertorlugit taamaaliortoqarluni. Qulimiguullip pilertornerpaamik angallasseqqilernissaa anguniarlugu Air Greenlandip teknikerinik kingoraartissanillu kulusuliartitsinissani maanna sulissutigaa. Kommunit innarluutilinnik sullissinerisa innarluutillit illersuisuannit isornartorsiorneqarnera kommuninit tamanit isumaqatigineqanngilaq. Isornartorsiuineq Qeqqata Kommunianit Kommuneqarfik Sermersuumiillu illuatungiliorneqarpoq. Kommunit sullissinerminni akiniaasaartarnerat, sulisorineqartut ilinniarsimannginnerat, sulianullu naleqqutinngitsumik tunngavilersuisarnerat innarluutilinnut illersuisup Christina Johnsenip sapaatip akunnerata siuliani KNR-imut nassuiaatigai. Isornartorsiuinerli Kommuneqarfik Sermersuumi innarluutillit sullinneqarnerinut suliassaqarfimmi ingerlatsisup ilisarisinnaannginnerarpaa. Taassuma nassuiaatigaa kommuni innarluutilinnik sullissinermini aningaasanut itigartitsineq ajortoq. Vi afviser ikke nogen. Aningaasaqarneq pissutigalugu itigartitsineq ajorpugut, taamaattoqarsimanera ilisarisinnaanngilara. Isornartorsiuineq kommunip allap, tassa Qeqqata Kommuniata, aamma ilisarisinnaanngilaa. Vi afviser ikke på grund af økonomien. Aningaasaqarneq pissutigalugu itigartitsineq ajorpugut. Qeqqata Kommuniani innarluutillit aningaasaqarneq pissutigalugu sullissinermi itigartinneqarneq ajortut Hans Frederik Olsenip nassuiaatigaa. Matumani sullissinermi aningaasat tunniuttakkat inatsisitigut aalajangersagaareernerat tunngavilersuutigalugu. Nu tager vi handicapområdet fra jer. Innarluutilinnut illersuisup kommunit akiniaasaartarnerannik oqarnera aamma ilisarisinnaannginnerarpaat. Sermersuumi sullissinermut innuttaasut akissutisinissamut qanoq sivisutigisumik utaqqisinneqarsinnaanerinut ilaatigut tunaartarisassaqarpoq, taakkulu malinneqartut Susanne Kjærulff Christensen oqarpoq. Qeqqata Kommuniata aningaasatigut annertuumik periarfissaqartitsinera sullissinermut oqilisaataasoq Hans Frederik Olsenip oqaatigaa assersuusiorlunilu. Hvis der er en ansøger, der søger om en, lad os sige en kørestol. Issiavimmik kaassuartakkamik 31.000 koruunilimmik qinnuteqaateqartoqarpat sullissisullu 30.000 koruunit tungaannaanut aningaasaliisinnaatitaappata taava ataatsimiititaliamut ingerlateqqaarneqartussaavoq. Aningaasanilli atuisinnaatitaanerat annertusivarput, taamaaliornikkullu qinnuteqaat suliarineqarluni allaffissornikkut akuerineqaannartussaalluni. Sulisulli ilinniartitaanerannut tunngatillugu ajornartorsiuteqartoqarnera Susanne Kjærulff Christensenip Hans Frederik Olsenillu takusinnaanerarpaat. Qeqqata Kommunianimi innarluutilinnik sullissinerup iluani sullissisunik ilinniarsimasunik amigaateqarput. Kommuneqarfik Sermersuumilu ilisimasat nutaat ulluinnarni sulinermi atornissaannut pikkorinnerulernissaq sulissutigineqartoq Susanne Kjærulff Christensenip oqaatigaa. Kenyami bussit motorvajikkut ingerlaartillutik sisoornermik kingorna ajutoormata inuit 50-it ajunaarput allat 12 aqqunartitertut. Bussit motorvajikkoortillutik sisoornermik kingorna arlaleriarlutik assakarsimagamik aserungaatsiarsimapput. Ajutoornerli sumik peqquteqarnersoq suli paasineqanngilaq. Kenyami aqqusinikkut angallannermi ajutoorneq peqqutigalugu inuit 3000-it missaanniittut ukiumut ajunaartarput. WHO-lu naapertorlugu Kenya tassaavoq nunani tamalaani aqqusinikkut angallannermi isumannaallisaanikkut ajornerpaamik inissisimasut ilaat. Tusagassiortoq Saudi Arabiap aqunneqarneranik isornartorsiuisoq Jamal Khashoggi periarfeerunneqarpoq. Tusagassiortoq taanna Saudi Arabiamiusoq nunagisaminillu USA-mut siornali qimarngusoq Saudi Arabiap Tyrkiami konsuleqarfianut pappilissanik imminerminut tunngasunik aallertilluni oktoberip aappaanili iserami suli aneqqinngilaq. Jamal Khashoggi Saudi Arabiami aqutsisuniit toqunneqarsimanissaa maanna ilimagineqalerpoq. Konsuleqarfimmiillu anisimaneranik uppernarsaatissaqanngimmat Tyrkiami præsidenti Saudi Arabiami oqartussanut uppernarsaatinik nassuiaammillu perusulluni noqqaassuteqarpoq. Kosovomi illoqarfiit pingaarnersaanni Pristinami suiaaqatigiit pillugit ingerlaaqatigiissitsineq, tassa Gay Pride-eqartitsineq, aappassaanik ullumi aaqqissuunneqarpoq. Kosovomi suiaaqatiminnoortut asissorneqannginnissaanik inatsit illersuisussaq 2004-mi atulersinneqarpoq. Upperisarsioqatigiilli muslimit 1,8 millionit Kosovomi najugaqarmata suiaaqatiminnoortunut akerliusut suli amerlaqaat. Pristinami Gay Pride-eqartitsineq siulleq siorna aaqqissuunneqarpoq. Qinngasaarisarneq nakkarsaasarnerlu qulequtaralugit Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani siulersuisut angajoqqaanut ippassaq unnukkut ataatsimiisitsipput. Ataatsimiinnerlu soqutigineqarluarluni ornigarneqarluarpoq. Hvor at man siger, at mobning er en gruppe. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani qinngasaarisarneq nakkarsaanerlu ulluinnarni ajornartorsiutaalersimavoq. Ajornartorsiutaavoq. Ilaatigullu immaqa una peqqutaanerulluni angajoqqaat atuarfiullu qanimut suleqatiginnginnerat. Suleqatigiinngippallaarnerlu kinguneqarnerluttartoq atuarfimmi siulersuisut isumaqarput. Apuunneqanngitsoortarput atuarfimmut silaannarmiiginnarlutik. Taava pisariaqarluni suleqatigilluarnissaq angajoqqaat atuarfillu. Suleqatigilluarnitsigut tamakku qaangeriartorsinnaavagut ajornartorsiutaasinnaasut. Qinngasaarisarnerullu ajornartorsiutaanerata annikillisarneqarnissaa anguniarlugu Tasersuup Atuarfiani siulersuisut angajoqqaanik ataatsimiititsipput. Takkuttut ilagaat Arnaaraq Høegh Olsen. Taanna aappanilu marlunnik paneqarput. Meeqqamillu ileqqorussaarnissaat pingaartilluinnagaraat. Ineqatiminnut ataqqinnitsigisasit. Taavalu assigiinngissiserput inuit tamatta assigiinngissiserput ataqqissagaat. Pisariaqartinngilarput ineqaterput nuanninngitsumik oqarfiginissaa. Kisianni inngitsumik oqarfigisinnaavaat. Taanna ammaffigisarparput. Qinngasaarisarnerullu aamma nakkarsaasarnerup ajornartorsiutaanerata annikillisarneqarnissaa angajoqqaat eqimattakkuutaarlutik eqqartorpaat siunnersuuteqarlutillu. Angajoqqaat tassa nukitinnerusumik inissisimasarnissaat, nipeqarneralitit, sunniineralitit, taava klassilerineq ila aallarsartarami, tassami paasisaqarnerusarami, imaanngitsoq kamassaariseqarpoq nipangiutsiinnarnagu. Kisianni angajoqqaat soorlu tunngavilersorluarlutik klassilerimik ingerlatitseqqissinnaappata nukitinneq angusinnaavaat. Eqqartueqatigiinnerlu iluarineqarpoq. Iluaqaaq ataatsimoorlugu oqallilluni pissarsiaqarnaqaaq. Taamatut iliuuseqartoqarnerat uanga torrageqaara. Meeqqat qinngasaaralutillu nakkarsaasarnerat annikillisinneqassappat angajoqqaaqatiminut siunnersuutissaqarpoq. Meeqqagut 100 procentimik akisussaaffigivarput. Ullut tamaviisa pisariaqartippaatigut, ullut tamaviisa pisariaqartitaanik tunisissavarput. Taamaalillutik inuiaqatigiinni ilungersortitsissanngillat. Tusarusunnalaassapput. Ja. Tasersuup Atuarfiani siulersuisut angajoqqaanik aggersaaqqikkumaarlutik neriorsuipput. Kalaallit Filmiliaat asanninnilersaarut tassa una. Nuuk International Film Festivalertoqarnerani takuteqqaarneqartoq tassalu anori Hollywoodimi nersornaaserneqarnissamut toqqarneqarsimasoq anorip Facebookikkut nittartagaani allaaserineqarpoq. Meeraagallaarama una anaanama uani oqaluttuaannarnikuuaa. Niviarsiaroq inuunermi silarsuarmilu ajunngitsuinnaat upperusukkaat. Ilitsersuisup Pipaluk Kreutzmann Jørgensenip filmiliaa anori isiginnaartitsisartumit Nuuk Kaaka Coster-Waldauimit pingaarnertut inuttaaffigineqarpoq. Anori Kalaallit Nunaanni filmiliani pitsaanerpaatut Hollywood Film Festivalertoqarnerani nersornaaserneqartussatut toqqarneqarpoq. Nersornaat National Hollywood Silver Screen Prize-imik taaguuteqarpoq. Nunatsinniillu filmit marluk innersuunneqarput, innersuunneqartullu aapparaa Mark Fussing Rosbachip filmiliaa Tarratta Nunaanni. Taakku saniatigut nunatsinni filmiliat takunngitsut pingasut aamma nersornaaserneqarnissaannut innersuunneqarput. Hollywood Film Festivali oktober 22-aniit 28-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Nersornaasiinerillu The Roosevelt Hotelimi oktoberip 25-ani ingerlanneqassallutik. Nersornaasiinissamullu peqataassalluni anerup ilitsersuisua Pipaluk K. Jørgensen Qanoruumut oqarpoq. Nunanit tamalaanit Hollywood Film Festivalertoqarnerani aamma nersornaaserneqassapput, soorlu Tysklandimit Japanimeersut, Frankrigimeersut, Taiwanimeersut, Kazakhstanimeersullu aamma immikkut nersornaaserneqassasut aamma innersuunneqarput. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Eqqaamalluguli taekwondomik unammersuarneq Qasigiannguani maanna ingerlanneqartoq unnuk manna KNR2-kkut malinnaavigineqarsinnaammat. Aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.